Kenan a Guldruk. aon meus dad, a bez e c'hellont kousket gant nit mar plij. L'un va dourek ar Kenan. Me skuize dad. La rara goulaouen an dolnoz a mont a ramez eus ar gambr. An tre de gwech e din be a diunet gant i vab. A kroget de va e gaset. Petra ar c'hoarvez gant ar potreg bihan? Ucha Lara, A perak e huch? peogwir neus aon. An ouz Petra. E ja a ra mamm Guldruk e diou skoaz. Ouzom vel just. An ouzon? Me perak? Peogwir o deus aon an nol aneo. Mossemañ karedik. N'en deus ket c'hoant kregig a den displegadenn leun a berago. Ilagat igaset a ziskouez en eus c'hoant braz len ar pennad ze di ar ben rouanez an eus vilet de pike di c'halon gant ur seun ur gwad. Ket ur c'hoai Guldruk, o tiskuez a mam. Huan a di a ra an eus vilbin. Hag an devant pelloc'h prederiet un tamm, perak en defe un aon o tamm. Goustadik e tosta o skouele Kenan. Souchet i ben dindan ir c'hloc'het. A nevel ar nemet un dorn bin, gwen, dister, o storda un nenen fleurius. Uskus eo an nenenman. Lare deve fe maeni. Eme Guldruk. Retad a ra an dorn, un disterik. Un tamm e fif Kenan. Me jom rakuzet dindan i baleno. Hir e gav Guldruk i amzer. Hey, psst! Hey, psst! Adoltrum e sav ar c'hloc'het dirazan, braz divent. An tolman e de Guldruk de gaout aon. Na pegen braz e arboudoù ze. Ul lagat, un epkin, a ziskouez Kenan dre an toulik bin a zo er palen. Hag an de huchal. Dad! Dad! Skil treo an huchad en spontus, da larede euzus. Un tamm e kil Guldruk a stankar a ifri rak dreaze o e klev. Me tad Kenan ne zeu ket. E de skuiz gant an istorioz vilet. A Kenan de vouskomz en ur glemichal. Ke kuit! Perak! A respond Guldruk. Gwire ben fin, perak e rank fe mont kuit, e di eo an mañ. Ne lañv ket ar bugel kin. D'ar poent-se e vel Guldruk un doupen blev gwen o tont mez eus ar gwele. Hag un tal, ur skouarn, hag un all. O c'hortoz muioc'h mañ Guldruk, rog ma teu vejonj din, no deus ar boudou ze, nemet diou skouarn. Komz a ouzez ober? Zevel a ra Guldruk e zio skouar. Penozeran gav dit ar zal? Mous c'hoarzi a ra Kenan. Goud a ra ar voulenat bleouman respond. Me diskieze mem eus tra. Gadi bider skouarn, a hus di dal, hag izaolagat e kreiz izrem. A padremen i diod ru, hir war i dal, e o tost ar bugel bin huchal c'hoa. O vant deus ibia c'hanon mout? A c'houlenn gant ur voez vin? Perak, tenant a rez d'ur pizza? A respond Guldruk en ur c'hoarzi. An tolman e vous c'hoarz kenan, davad, a sellet piz ouz an eus vil. A Guldruk d'or kemendal, ar vechkenta edin gwelet ur bout beo eus ken tost. Tostad a ra kenan nizorn lentik ouz kreou ichen Guldruk. Me kila a ra emañ. Ne zim ket betek moumonan an eil e gile me mestra. A charonk un. Peta a rezem zi, a c'houlenn kenan en ur belad. Ket? Te ou a zo en meuzi? Force peta. Dans me bet. Ket! Eo! Peta mout ur c'hoaz kenan. E tout an nor e evel er pentad, fuloret. A boan men deus bet amzer Guldruk den em deurel dindan ar gwele. Netra, netra! Huchet pe dost en eus gret kenan vid respond. Lakad a ratad ar golo ankeniet un tamm. On a ra? Rustre o kenan a spontet e zeblant be. En em c'houlenn a raidad a ne ket bere reut gant tamm bremaik. An eus vil e c'hoa?
C'hoant eus dont ganon? Ne'm eus ket, mont a ra. Zurout? Zuron. Ne'm eus ket an tamm bet. Pe bez boulomik kalonek a jonstad kenan, pa veo treikein, plijet un tamm anezhañ. Un istor embannet gant Keit Vimbeo, Skrivet gant Béatrice Ruffier-Lacasse. a skeudennaouet gant Ivan Postel.